Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кванториум» технопарка ҫӳрекенсем Севастополь хулинче иртнӗ хакатонра пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Шӑпах унта компьютерпа ытти ҫыхӑну хатӗрӗ валли программа шухӑшласа кӑларакансен регионсен шайӗнчи уҫӑ турнирӗ иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартан тупӑшӑва харӑсах икӗ ушкӑн хутшӑннӑ. 3 куна яхӑн вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартса кӗсье телефонӗ валли хушӑм, виртуаллӑ вӑйӑ тата проектланӑ хутлӑх пурнӑҫа кӗртнӗ. Здравствуйте! Появляясь в нашей кофейне, перед вами появляется меню. И сбоку вы можете перейти по ссылкам на сайт самой кофейни, чтобы узнать о ней побольше. Евгений Новиков, Ульяна Васильева Севастопольте иртнӗ тупӑшӑва хаваспа хутшӑннӑ. Телей кайӑкне тытасса шаннӑ. Виртуаллӑ куҫлӑх тӑхӑнсан пӗр самантрах тепӗр чӑнлӑха лекме пулать. Калӑпӑр, Севастополь хулинчи пӗр-пӗр апатлану ҫуртне. 29 регионтан тӑратнӑ ӗҫрен Чӑваш Ен команди хатӗрленӗ проект чи лайӑххи пулса тӑнӑ. Ҫак ӗҫе эпир Женьӑпа икӗ кун хушшинче хатӗрлерӗмӗр. Тата поварсен, рестораторсен ҫак ӗҫе усӑ курма пултарӗҫ. Ку тренажер сарӑм ресторан тытакансене, баристӑсене ӑсталӑха вӗрентме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ӑна шухӑшласа кӑларакансем. Ульянӑна виҫӗ виҫеллӗ дизайн-проектсем тутарас текенсем Чӑваш Енре те пур иккен. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ ращине илем кӗртме шанасшӑн ӑна. Пирӗн паян ачасем ҫӗнӗ ҫӗнтерӳпе килчӗҫ Севастопольран. Вӗсен проект чи лайӑххи пулчӗ. Energy Quantum-а вӗренме ҫӳрекенсем те ӑнӑҫлӑ проект шухӑшласа кӑларнӑ. Алексей Антонов, Александр Курманин планшет, телефон хыҫне магнитлӑ вӑйӑсене пӑнчӑсем пек вырнаҫтарса тухасшӑн. Тутарстанри Альметьевскра инженер шухӑшӗсен вӗҫевӗ конкурсра ҫӗнтернӗ май вӗсем Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Тепӗр ӑнӑҫлӑ проект физикӑпа хими ӑслӑлӑхӗсене юратакансем валли. Ҫамрӑк инженерсем краудсорсинг хатӗрленӗ. Ҫӗр илсе хурт-кӑпшанка тишкереҫҫӗ вӗсем. Ку тӗпчевпе малашне медицинӑра усӑ курма пултарӗҫ. Республика чысне вӗсем Раҫҫей шайӗнче ӑслӑлӑх конференцире ака уйӑхӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Павел Иритков.